Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Julai 2020, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhí ókkol. Bangladecóttu sur gorí góille hoi aró hoyekzon Ruáingga ókkolóre ziyólor hókum Mongdor adalotottú. Arkanot ódor baáre insáni hók maçi ódde híinor babote Bormar Human Right Commissionorottú nicám mari táikke dé híinor uore zahér eteraz. Bormar Panglong Conferenceot cámil óibar erada zahér AA loi óddua doóin átiyar dóijje dé dhaáiyor ettahade. Fura duniyait tezir sáte sórai foijje dé korona vairasor uore toskara Ruáinggar dhaktor ókkolór. Bidecór hóboror surhí. Amerikar Teksasot asé dé Cinar ofis bon gorí félaibar odhar US hókumotor. Hóboror húlasa. Bormar NLD hókumot adde militari idara mili Arkanottú Ruáingga koum hótom gorar karwai kamiyab gorí lak lak Ruáingga ókkolóre mara dóra gorí Bangladecót fargarái di kemot dukkór zindigi gorábar. Jenosaid gorí Bangladecót fargarái diyé dé Ruáingga ókkolóre Bormar hókumote duniyair safor mukót fori wafes loiyum buli hoileyó hákikotot Ruáingga ókkolóre wafes gosí loibolla Bormar hókumotottu honó ekkán ham gorédde nái buli dec-bideci insáni hókkor dhaáiyor torfóttu Bormar hókumotóre hosúri diyat asé. Jenosaid gorí Bangladec fargarái diyé dé Ruáingga ókkolóre Bormar hókumote wafes loibou hoi bosóror for bosór deri gorí félai Ruáinggar wafesir ham furan gorí féladde dahá zar. Bormar jenosaid goróiya hókumotottú Ruáingga ókkolóre wafes gosí loibar erada nái dé híanolla Bormar hókumotór jasusi gorédde héndilla kessú maincór fáñdot adde bekanuni códori gorédde héndilla kessú maincé kemot sáhara luwa foijjé dé jomúri Ruáingga ókkolór fáisala nomani sur gorí Arkanot gólor goi dé hítararé Bormar hókumote bekanuni Bangladecóttu góille hoi imigreconor kanun loi ziyól diyat roiyé. Yar bútore Bangladecóttu sur gorí Mongdo Keraingot faráiye dé sózon Ruáingga ókkolóre gelde 21 tarík mongolbar din thiañ gunári loi ziyólor hókum goijjé buli Mongdo Keraingor imigreconor zimmadare riportarore hoiyé. Bangladecóttu sur gorí góille hoódde sózon Ruáinggar bútottu Mongdor tinzon adde Busidongor tinzon buli hoiyé. Busidongor tinzon Ruáingga hítarar hélaf imigreconor kanun 13(5) dára moddima gorí gelde 21 taríkor din Busidongor adalotottú duizon morotfua adde ekzon maiyafuaré 1 lákor dóre thiañ gunári loi 6 macór dóre ziyól maijjé buli imigreconor zimmadar híbaye hoiyé. Héndilla ekí torika loi Mongdor adalotottú yó duizon maiyafua adde ekzon morotfuaré 6 macór dóre ziyól maijjé buli hoiyé. Yar age yó Bangladecóttu sur gorí góille buli hoi dui motto adalotottú fáisala funáiye dé híin loi óddua ehón kula hale 6 macór dóre ziyól foijjé dé manúic 80 zonot foóñiccé. Bormar hókumote Ruáingga ókkolóre hár hálotot zulúm goríbar mouka tuadde thaimot jenosaidor zoriya Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé kemottú kessú Ruáingga ókkolé sur gorí Arkanot farar goi dé hítararé Bormar hókumote ziyólot golai zulúm gorédde híanolla Ruáingga ókkolé héndilla hórkot gorónottú duré tágon sa buli Mongdottú Ruáinggar hórkoti ekzone mocora diyé. Arkanor alok alok toónot Bormar militari adde Mok átiyar dóijje dé dhaáiyor mazé larái solédde híbat Bormar militari ókkolé saáisiti aam maincóre nicána banai ódor baáre zulúm ókkol gorát asé. Arkanot gelde 19 mac foijjonto lattát larái solat roiyé dé híbat Bormar militari ókkolé aam maincóre zulúm gorédde híinor babote Bormar Human Right Commissionottú honó ekkán karwai nogorédde híanolla elakar aam maincé Human Right Commissionor uore eteraz zahér goijjé. Arkanot insáni hók maçi soledde hínor babote Arkanor sómajik dhaáiyor torfóttu Bormar Human Rights Commissionor hañsé barbar riport di baade yó militari ókkole aam maincóre zulúm gorédde hínor babote Human Rights Commissionorttú honó ekkán hotá nohói gal bon gorí raikké dé híanolla elakar sómajik dhaái loi uddúa aam maincé guccá ar eteraz zahér goijjé. Ek dhákottú Borma dimokresir uzu zar buli hoói hókumote duniyaire hoót asé, ar ek dhákottú hókumotor militari ókkole decór bútore aam maincóre zulúm gorédde híinoré rukíbolla namor dimokresir hókumote honó ekkán karwai gorédde nái buli Arkanor sómajik dhaáiyor dhairektore hoiyé. Bormar hókumote fura decót insáni hók maçi goijjé dé híin fura duniyait mochúr óiye dé híinoré karwai goríbolla Bormar hókumotoré dec-bideci insáni hókor dhaáiyolloi mili ham goríbar babote Amerikar buniyadi Human Rights Watch, HRW torfóttu aros goijjé. Bormar militari ókkole fura decót Borma noó de koum ókkolore furafuri fuán borabor hók nodi zulúmor tole raikké dé híntu zar koumoré te basaibólla Bormar insáni hók maçi goróiya militari ókkolor hélaf átiyar dóri larái gorát asé. Zar hók te loibolla Bormar militari ókkolloi larái gorédde átiyar dóijje dé dhaáiyor bútore hodúne fura decót larái bon goríbou hoói NCA t sáin goijjé dé adde ar hodúne NCA t sáin nógoré dé asé. Bormar militari ókkolor hélaf átiyar dóijje dé sairgúa dhaáiye Doin Ettehad hoói nam diyé dé hítara yó Bormar NCA t sáin nógoré. Doin Ettehador sairgúa átiyar dóijje dé dhaáiyor bútottu Mok átiyar dóijje dé dhaái AA re hókumote atongwadi tonzim hoói mokoror goijjíl dé híanolla yar age hókumolloi mitin goríbolla Doin Ettehadoré dawot diíl dé thaimot AA re atongwadi tonzim hoói mokoror goijjé dé híanolla tará mitinot cámil óibolla inkar goijjíl. Ar ehón muntu óibo de Bormar Penlung konfarensot hissá loi cántir hotá hoibolla erada zahér gorí gelde 21 tarík mongolbar din Doin Ettehador torfóttu boyannama niyolai hoiyé. Yar age goijjíl de tin baror Penlung konfarensot NCA sáin nógoré dé héndilla átiyar dóijje dé dhaáiyor nomainda ókkoloré yó konfarensot házir ói hálot saásita goríbolla dawot diíl dé asé. Gelde macót Bormar hókumote Doin Ettehad loi vidiyo konfarensor zoriya mocora goríbolla dawot diíl dé híanoré Doin Ettehade inkar gorí baade muntu óibo de Penlung konfarensot hissá loibolla erada zahér goillé yó hókumotottú inkar goijjé. Aiyédde macór 12 taríkottu 14 tarík fán sair baror Penlung konfarens óibo de híbat bec hissá hókumotor zimmadar ókkol, militarir nomainda loi uddúa fura decót larái bon goríbar NCA sáin goijjé dé dhaáiyor nomainda ókkol házir óibo de buli president ofisor hotá hoibar ejazot asé dé U Zaw Htay ye hoiyé. Fura duniyait tezir sáte sórai foijjé dé korona vairasor zoriya miliyon miliyon manúic biyaram fori lak lak manúic mara giyé dé asé. Ze biyaramot Ruháingga ókkol ó cíkar boni biyaram foijjé dé adde Ruháingga mara giyé dé asé. Fura duniyait sórai foijjé dé korona vairasor hálot ar híbaré rukíbolla dabai hoddúr toiyar gorí faijjé híinor babote Ruháingga Medics Organization-e entezam gorí Ruháinggar dhaktor ókkol loi aiyédde háilla 25 taríkor din Ruháingga Medics Organization-or Facebook-ot live toskara solibó dé híbat hissá loibolla beggúnoré aros gorá zar. Assalamu alaikum. COVID-19 aijjó duniyar máze félenné, manúic biyaram forenné, ki ki dabai ókkol istemal gorér, vaccine neeli faijjé né, iín bekkún sawal ókkol añárar koumor muúntu Rohingya Medics Organization-or dhoktor ókkole aidde cónibare July 25 tarík 2020 máze pec goríbou live Zoom session-or through. Thaim óiye dé Londonot binna 10 baze, Saudi Arabor máze duñjja 12 baze, Bangladecor máze duñjja 3 baze, Bormar bútore Arakanor máze duñjja 3 baziyére 30 minitor máze pec goijjúm. Yálóti onora añára Twitter, Facebook máze sawal ókkol audio, video ya lekíyere di félai faribá. Umid gorír añára koume maximum hissá loibó ar yíanot loi faida uthaibolla kucíc goríbou. Bidecór hóbor. Duniyar hókkulónottún aró dhoóñr duiyán ikonomi ola dec Cína adde Amerikar mazé anbon ókkol solodde híin din din bari zat asé. Amerikar alok alok estet ókkolot Cínar embesir tole ofis ókkol asé dé híine Amerikar códori loi uddúa oinno bútorgúa ham ókkolór uore jasusi gorár elzam loi Amerikar hókumotottú Teksasor Houstonot asé dé Cínar ofisore 72 gónthar bútore bon gorí felaibólla ordhar diyé. Amerikat asé dé Cínar ofise Amerikar báfar cómbotti adde oinno hás infomecon ókkol sur gorédde híanolla Cínar ofis bon gorí felaibólla hoiyé dé bóli gelda hailla Amerikar Estet Dipartmentottú hoiyé. Teksasot asé dé Cínar ofis bon goijjé dé héndilla oinno estet ókkolot asé dé Cínar ofis híino bon gorí dibar emkan asé bóli President Donald Trumpe riportar ókkolór sualor juafot hoiyé. Amerikaye Cínar ofis bon gorí dedde híinor babote gelda hailla fúañti fúañti Cínar forin ministrittú juaf diyaró hoiyé dé, Amerikat asé dé Cínar ofis ókkol honómikká cámil noói, tarár ham tará gorér. Amerikaye Cínar ofis bon gorí dibar fáisala loiyé dé hían nolage dé héndilla thencon barádde bóli hoiyé. USot asé dé Cínar ofis bon gorí felaibólla fáisala loiyé dé híin Amerikattú wafes tulí loi felon sa, ar noóile Cínaye yó Amerikattú borabor bodola loi zaibou bóli Cínar forin ministrir hotá hoibar ejazot asé dé híbaye riportarore hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar vision sóiya adde fúnoiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.